kadok obe dak nang chatong tumpan kadok obe phan kardom nang pajir long apen jasmet ke niliri sangho lumbajong borlang pher pen dak manjaan klembang phi asongja pi entum APHLC penanganan ningkan pen ke klem cipeduk pen piniar ni bangke neltum APHLC a party a hin pen mane APHLC a party kachi oji a phansi laswa press meet neltum nangke pha lasi pini neltum long APHLC long ke claim arpu ki do saide atum lola non lili phi ben lili RARV nangkang ni dun tuman ke pu alang li ke inglong kiri a hawar langkaijan pendang lok mizung kathabeong halapu in charge ba advisor lo tum APHLC alang li hi sango dhon sing hi pulo apen ke puthot inglong kiri along APHLC along alang li vice president alang li samyante alimen Mongol Singh teron sondata si pu ke borlang pher langsoliat in charge lo kamsing ingti ampar ke pu bangke 8 kilo jari ingti arong ke sarmat lo nasi pu ke borlang pher merlongki hanse pulalang ta area APHLC area in charge lo president lo pualang li ta kumson be alang li ta PS secretary lo sondata si pu dipu IT cell lo lumbajong alang li tenison tok be nasi do piklang dak arpu mane lisa teng ne tum nang paklang po penke lisa teng ne tum nang paklar po lasi dake bangjok ta mane duplicate pu kalilo etum ke claim vek kache song vek alang li ke pu metheng toma procession kache song pen anta nang claim lo ajak tum ke 2021 19 pen datolo nasi piniar ni bangke nel tum ke APHLC a party pen kache olo la pen ke BJP a party long ke dunyat lo pusta hino ne lo athema chingki chingwayat lo ne tum ke officially ne tum mane officially pen ke damlat lo non public along si etum ke dengia program bangke pu alang li tum CM sar pen aporak teng pen nang khan po laglo lasi pini ko pi pot si ne tum party che onang bangke ne tum ke party ke jalin party mission lo ideology mission lo tame ke jalin ladak long penangan kamang hume me alam akita dolo pen ke kache peke ngi phanta bori bang vedera son si ne tum ke hokpet kache song pen ajoine nel tum phan thepai ne herang to nang ke japon ne tum thang e prang long future kache charge that ajoine athema ke dam tang nel tum ta thelong lo APHLC AB nang klang lo non original duplicate nang klang lo e prang ko an APHLC to nang klang ne tum thang da chini mos ta me e tum ta jongsi la so teng kem dun bom plote rada tum khang kapamang huak kam plote ne tum si adai to yi mo ekai ovi along ke ne tum ke la so apap bang ke rong akit du ke sung himejang re atma pa bangke nitum ke chodeng tum ke ahir juno ke pusi non ne tum ke theklong angring the pik la swa party ke leadership crisis la sila swang bong bangke ne tum bangke ki doduni phane sung pik lo athema jongsi alang tum ning chekarla pe jongsi alang tum jongsi reform do pen ke prang kache peke ngi phan ke claim mesen putela bang tum chi ne bongsa me non bangke tum alang tum long bangke asonten ke claim oppose akaprek ke claim akaprek pu bangke ni tum ke kroi thek thelo la si piniar ni ke ni tum APHLC song pen ke angton lumbajong la ke leaders an lo nasi bangjok ta mane ene public jungjung ke lo la ke lumbajong a constituency APHLC a leader side lo la si pini tum party pen chi onang banga la helo la pe non TPS jai ka thar ke jalin APHLC si ne tum claim bom pen ke la so party pen si ka chi olo ne tum ke nel tum ke ene ke pini bang thong ke plikap doi post me men ke dam ke wang katora joine si tum chingrum pe dun das me non ni tum dak nang ka chingrum ke bang koira thok inkoira si bak se do la ke leaders lo asi aku rong sotum ta chini lai leaders pina dik lai ke rong sotum si chini po pen ke lan so se leaders um ta nang klang thula
member penat. Nili ene porhi pruipo la swateng bangke nili men ka porhi bangke nangle tum puri cirung data chogi inglong kiri APHLC advisor Don Singh Inghi lapen ke hemari kamsa PHFSLC president lo PS long Bijoy Ronghang ni cirung hoy tur pluta chogi ampar ke Ajoy Phangcho secretary lo Khonsing Tiso Vice President lo Borlang Pherpen APHLC President lo Mirlongki Hanse ampar ke Secretary Homson Be ampar ke Hamid Be ampar ke Langso Liat Pen alangli Kamsing Ingti President lo 8 kilo Lamding Road Pen Jari Ingti Arong bangke la Gambura alangli Jensing Ingti lo GB lo adun tu secretary bangke Prodip Ingti 8 kilo pen dotulang APHLC Women Wing Finance Secretary Lili Ingti P ampar ke Inglong Kiri Vice President Mongol Singh Teron ampar ke Rongkimi pen IT Cell Lumbajong Tenison Tokbe ampar ke adun tu organizing secretary Rongkimi pen nata Simeon Ingti ampar ke la Rangsina non youth newly fresh youth atum do Mindar Teron ampar ke Malong Phangcho Angthik Rongpi Jadi Rongphar Minuka Ingti P lalo lasi lan lo ampar ke dopik lang ya tumlong stame pinia di banang cetom dun pedune dala por kadure pen ama sisteme pena pena dik bangge dotula